Сагаан һараар, Сагаалганаар! Мүнөө би танда гэр бүлөөрөө хайшан гэжэ Сагаалга угтадагаа хөөрэжэ үгэхэб. Нагаса баабайтамни хүдөө нютагтаа байдаг. Сагаалганда жэл бүхэндэ золгохоо ошодогбди. Сагаалганай дүтэлхэдэ гэр бараа, хорой хото сооһоо сэбэрлэжэ, Сагаан һарынгаа уншалгануудта бэлдэжэ эхилдэгбди. Бурханаа сэбэрлэжэ, арилгажа, шэнэ юумэ абажа тахидагбди. Хүгжөөбын үдэр булта гэрээрээ саарһаар бэеэ аршажа, бүхы муу юумэмнай арилгагдаг гэжэ сэдьхээд, сэржэм далгаяа абаад, хүгжөөбынгээ уншалгануудта ошодогбди. Бурханай үдэртэ үглөөгүүр эртэ бодожо, нагаса эжымни бурхадта тахилаа табидаг, сагаан эдеэ, сагаан эдеэн табаг, фруктын табаг, мяхан табаг. Тахилаа табяад, газаашаа гаража, бүхы дэлхэй орондоо сэржэмээ үргэдэг. Сагаалганай үдэртэ столоо шэмэглэжэ, сагаан эдеэн табаг табижа, эгээл амтатайхан халуун буузаар айлшадаа хүндэлдэгбди. Гоё хубсаһаа үмдэжэ, түрэл гарартаа сагаалхаяа, золгохоёо оролдодогбди. Гараһан жэлдэ гарза гүрэгшэтэй, элүүр энхэнүүд, амар мэндэ ябахатнай болтогой.